yapmış. Yok bu uğurlar. Esmin bas. Bağırlar men. Ahtık maydan katsemiz. Körs almay kalsak bakul bolay. Atlandı kalaş. Allah! Қазақ болып туымағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқымын бей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып туымағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңырымды әуелетпен келерем.